Чӑваш Енӗн социаллӑ тата экономика аталанӑвӗн комплекслӑ программи республикӑра иккӗмӗш ҫул пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн 1300 проект ӗҫе кӗртмелле. Вӗсенчен 700-шӗпе ӗҫлеҫҫӗ, 200-шне пурнӑҫланӑ. Йышӑннӑ пулсан та программӑна тӳрлетме тивет. Ҫакӑ чылай сӑлтавпа ҫыхӑннӑ. Чи малтан кӑшӑллӑ вирус витӗм кӳнӗ, кайран – ют патшалӑх кӗртнӗ чарусем. Вӗсем экономикӑна ура хураҫҫӗ пулсан та тӗп тытӑм малаллах талпӑнать. Кунта ют ҫӗршыври таварсене Раҫҫейре кӑларма пуҫлани те пулӑшмалла. Чӑваш Енре тӗрлӗ тытӑма аталантарма палӑртаҫҫӗ. Вӗсен шутне агропромышленность комплексӗ те кӗрет. Тытӑм ял тӑрӑхӗсене ҫирӗппӗн малашлӑха утма тӗрев парать, региона апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерет. Ҫӗнӗ енсене те аталантармалла, тӗслӗхрен, хӑмла туса илессипе ӗҫлемелле, укҫа хывакансене явӑҫтармалла. Республикӑра 3 кластер ӗҫлет. Чарусен тапхӑрӗнче ку, паллах, питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ӗҫлӗ апатланура яваплӑх пирки те калаҫрӗҫ. Палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама кашнин хӑйӗн вырӑнӗнче тӗплӗн ӗҫлемелле. Пурте кар тӑрса ӗҫлесен нимӗнле чарусем те аталанма чӑрмантармӗҫ.